Kardom, aphrangsi piningkan, ningkan 2024, ningkan asekjang, ladak nelitum Molomsing Hirong pen thanphli kachepamepon labangso Rongker karkli. Jaimek along, jasemet pet, ladak arong gaonbura, nelitum dolo, Sar Modon Ingti, si alangliphan nelihin pen, rong amekar, mane rong aso pu aman pen, alangliphan gaonbura. Labangke ilitum nim rokom pulote jutang jubat pen lapen amelem chom le cherap, laso angthek lapen ning kangsam pen man kedo gaonbura akhei aphan, la nelitum Karbi Lammet Amei Volongkom Aji Aro a-calendar ipak sitame alangliphan pipajirponji non abangke. Labangke nelitum bangkethom pen ketok-ikpon, methang jongju pen kepaklang-ikpon, Sengve Archim Hirjir Alothui. Nelita labangso arong arat aso, amekar aso pinak pusi, gaonbura akhei aphan so lothui sitame pajirponji aphansi neli pini apor keme chai-un pen, rat athengno pansite pachethang thunang, pangdang thunang pusi neli arni thok pen labangso Hirjir Alothui sitame non pajir aphan neli disinglo. Ladak nelitum Gautam S Ingti Hanse, Bikrom Timung, Rohan Bey neli matlo. Labangso nelitum bangkethom pen ketok-ikpon Hirjir Alothui ipak sitame pajirponji aphan chesipon-iklo gaonbura akhei aphan. Lapen non abangke ilitum man pen bang benga GPR lo, gaonbura akhei aphan piningkan Rongker karkli kaphejopon, mumut bokan, hoi aputhak chisu rat det aphan pachini aphan ilitum nim non rokom aputhak. Molomsing Hirong. Non Volongkom Aji pen man pu neliphan hok gaonbura hok lo. Si non Sarsing Ronghang. Neli men ke Modon Enghi. Si non nelitum Modon Enghi arong ke Mohon Kro. Nelitum Mohon Kro. La Rongker keklempon, kebi kephi, phusar phisar, ta nelitum non bukan puta nelitum Molomsing Hirong. Ako neli men ke Modon Enghi, ta nelitum mesen, nelitum arong ke non. Ningkan Rongker karkli kaphejopon neli mumut bokan pen chenglo. Mumut abangke thanphli arnam mesen lo. Rong, Molomsing Hirong. To choro lo, gaonbura akhei, labangso ilitum arong pining karkli kaphejopon a-Rongker mumut bokan aputhak rat det aphan than pachinipon apot. Non ma ilitum asai ninglang, la-an le pini ilitum rat det athengno kaprek kaprek arong arat aphan mate social media along pachethakji aphan pini ilitum achiset mena nelihin pen nangliphan pipajirpon aman pengduan lapen nanglihin pen ilitum arong Rongker kaphejopon aputhak rat det aphan pachinipon ajai me kelang leng tongpon-ik. Okay. Kardom. Happy Rongker to all of you. Kadokave mase ning karong Rongker karkli arni keme. Dei ho. Pini Rongker karkli along longle hi arnam aphan kethok apot pajirpon labangso longhong ok lo labangke phipon tang pen kangthanpon-ik chule nelitum ladak Molomsing Hirong. Po kathangpi aphan lo pini Rongker karkli kaphejopon along rat det kecho-i aphan lo lake dei don atum. Jo, lahai aphan lo. Phak-ok apheng thin ki-upon-ikbom amohor-iklo don marli atum. Prap-ikpik nelitum rong-i sanbar anglo lapen risomar kadokave chihuidung thurdung mase diyo prap-ikpik. Jo. Aphu rurang lapen apheng thin kadokave dopetlo don marli atum dak ke. La kechomenei athang lo lata. Ok apheng thin nangphor do-etlo daksi. Parklok tetlo yo non ba. Pi manglo, labang mening kaikai lo yo. Cholong-ik daprangpo aparte, pini Rongker karkli pon along. Leni Rongker karkli pon along. thangpi abi ok han abang lo lake. Pini Kolomsing Enghi arong ladak than thili mate Rongker karkli pon abomut bokan lang pon ik et pen abophu rongrang up-et pamen-et pen puthot Arnam aphan pini labangso kethok kejir pon sari boi dalo tema. Laso kipi pajir pon thui aphan kachesik chedang ik bong amhor ik lo don marli atum labang ke.